19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami king lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la ring lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king kakayap ding sabla, at ban magobra kaming, ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamung lay sponsors kaniting Solemnidad nang Kristo Ari ning Metung Sikluban, di Sister Mercedes Nucup, Sister Marisa Gomez, Sister Emily Del Rosario, Brother Federico Mandap, Brother Gil Goso. Kapasalamatan da naman di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison. Kapasalamatan king aldo nang kebaitan di Matthew Garcia, Marafe Navarro, Glyza Marañas. Special intention, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Ryan Sarmiento, Rita Estoya, Riel Marin, Mary Joy Viloria. Para king malalagwang kapaldanan da ri Angel Fajardo, Felicitas Nucup, Angelina Lising, Remy G. Mateo, Ray Diaz, Jose L.B. Cunanan, Bianca Lising Santiago. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Fernando Senior, Jason, Fernando Junior, Luisa, Mark, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Paganaka pu, para king kekatamu pung makabaldugan at mabie kapagmasusyan ning banal a misa, nung malyari makibat at makiabe tamu karing kanta king masikan tamung siwala. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Purian taya at parangalan ing Ginu tamung Jesucristo, ing Ari ning meto sikluban. Ing kayang sikanan manibatan king kababan at king sakripisyu. Kapatad, itang tutuki kaya, aduan tamu ing sadya na katamu, ing tanggapan ya ing bangketi ning lugud karing kekatamung pusu. Aduan tamu ing linisan no ring kekatang pilubluban karing kekatang pamikasala. Itang ngan pu ngatang sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu. King pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming lubus masikanan, ing Dios ning lugud. Binangun me ing Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan, painturu king bie, mitmung ningning king ligaya anting Ari ning anggang lelangan. Ibuklat mo ring pusu mi, itimawa ming meto yatu ban magsaya ya king kapayapan na, ban ligaya king kayang hustisya, at mibie-bie king kayang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king kadua nang libru Samuel. King panaun a ita, pintalan de ring sablang tribu ning Israel i David karin king Hebron, at ngara keya, "Laman mu kami at daya, ika ing menimuna king Israel, king sabla nang pamakilaban, kanitang i Saul ya ing kekaming ari." Ngana keka ning Dios, "David, ika ing magpastul king balen kung Israel, at ika ing manimuna karela." Inya pintalan de ring sablang manimuna ning Israel i Aring David king Hebron, at arapan ning Ginu, ginawa yang metung a kasunduan i David. Linyan deng laru i David, at ya ing meging ari ning mabilug a Israel. Amanu ning Ginu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." At ngeni atyu tana, makatalakad kilub ding pasbul ning Jerusalem. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Iting Jerusalem kanayun nang tangalan, kasanting na, kaayus na king pangalarin na. Karin papunta la ring dayi, ring dayi ning Israel. Mesaya magpasalamat king Ginu, antimo ing inutus na. Karin ding ari ning Israel, magluklukan la, ban mukum karing karelang sasakupan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosa. Pasalamat tamung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na katamung karapat-dapat makianib karing santu, at kayabe ra magmana king sala. Pagblasang linigtas na katamu king upaya ning karalumduman, at linipat na katamu king kayarian na ning Anak ning pakamalan a mitimawa kekatamu. Ngana wari ning kasalanan tamu mipatawaran la. I Kristo ya ing larawan na ning Dios a e mayayakit, at ya ing pekapangane ning meto lelangan. King kapamilatan na, lelangan na ning Dios ing sablang bage a atyu banua at keti king yatu. Ing sablang mayayakit at e mayayakit, pati na ing kayupayan a espiritual, ding ginu, ding pamuntuk, at ding upaya. Ing sabla-sabla, melalang bang king kapamilatan na at para keya. Bayu melalang ing nanu pa man, ya ing atyu ne, at piyagum na ing sablang bage. Ya ing pamuntuk na ning iglesia a keyang ketawan. Anti na ning ya ing panibatan na ning bie ning katawan, ya naman ing pangane king sablang pangasubling mie, ban ya maging mumunang dili king sablang bage. Ing Dios mitmu birian na king mabilug nang kadiosan, manatili king Anak. King kapamilatan na ning Anak, tinggap ne ing Dios king sarili na ing meto sikluban. Tinatag na ing Dios ing kapanayan king kapamilatan ning keyang Anak a mipaku king krus. Uli na nita, ikwa nang mibalik ning Dios king sarili na ing sablang bage, maging ing keti king yatu at maging karing banua. Amanu ning Ginu. Nuan ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Makatalakad la ring tau karin at manalbe la, kabang pituya-tuya re ding makatua da ring Judio, ngara, "Linigtas na la ring aliwa, paburen yung iligtas na ngeni ing kayang sarili, nung ya pin ing Kristo, ing pinili ning Dios." Pituya-tuya ria naman ding sundalus, lepitan de at alukan maslam a alak, ngara, "Nung ika pin ing ari da ring Judio, iligtas mu ing kekang sarili." Deting amanu, makasulat la king kabuntukan na, "Iti ya ing ari da ring Judio." Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a kayabe nang makabitin, ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sebian na ne ning metung ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kapareu na ning kaya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti uli ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti, ala yang bitasang depat marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, ganakan mu ku sana potang lugub ka king kekang kayarian." Nganang Jesus kaya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin tuki ka kaku king paraiso." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. At masayang kafiesta ning Cristo Rey, Kristong Ari, kekatamu ngan. Happy Christ the King. Palakpakan taya pa ing kekatang Ari. Atin kanung aduang estudyante, linub la king metung a pisamban at mengadi. Kaybat, atangalan de itang krus a maragul, ating makasulat ketang babo. Kaybat, ngana nitang metung karela, "Balu mu ing buri na sabian nita? INRI." "Wa," ngana. "Nanu ya?" "International Rice Institute," ngana. Aga na karitang subject a pag-aralan na siguru. Wa pin naman. "Mali ka," ngana ning metung. "E ka talaga makiramdam keng teacher." "O nanu ya?" ngana nita. Kayabe na, "Ilocos Norte Region 1," ngana. INRI. Agpang king tradisyun, kebit de reng Romanong sundalus itang karatulang ita ketang babo ning krus, iyang sasabian na ning Ebanghelyo na San Lucas ngeni, at dening letrang areni, INRI, ing katulid da amanu lang Latin, Iesus Nazarenus, Rex Iudaeorum, ngana. King Kapampangan, Jesus a taga Nazaret, ari da ring sablang Judio. O yan ing pagmasusyan tang fiesta ngeni. Ing mumunang penandit deng ngalan deng ari ning Apung Ginu, anyang makapaku ya king krus. Nya, potang gaganakan tayang makalukluk keng trono, metung yang poetic rendition. Metung yang paralan ning pamagpakilala king kayang upaya. Pero ing kayang upaya, manibatan king sakripisyu na king krus. Migumpisa ya pu ing pamagmasusi ngeni, 1925 pa. Mag-100 years na, 1920, 2022 tana ngeni, ne? Lunang banua. At makananu yang megumpisa king pangapapa nang Papa Pio ka-11. Anyang panaun na, 1925, miyusu itang secularism ampong communism, ideolohiya, pamisip la ring ing tau, meging agambul ne ing kayang pamisip, meging mapagmaragul ya, meging biasa ya, at isipan na iya ing papalakad keng sabla. Anya pin ing linto, e ne kailangan ing Dios. At makapangilabut. Ngana ning Santo Papa kanita, potang ing tau maging mapagmaragul ya, akakalingwan ne ing Apung Ginu. Paganaka tayang pasibayu. Pepalual ne itang encyclical, Quas Primas. Ating laman na pagmasusyan taya manibat ngening aldo, ana, ing kapiestan na ning Cristo Rey. Parangalan taya i Cristo, ating Ari, at ya ing pekamayupayang dili keti king yatu. Atin pung metung a kwentu karin Germany, maka-touch ya. Aganaka ke lakwas uling ikit ke ning altar, atin yang kordero, atin yang tupa kening libutad. Karin king Germany, atin metung a pisamban, ketang tuktuk na ning kayang bubung, atin tupa. Sculpture, monumentu ne ning metung a tupa. E ya krus, nune tupa. Makananu yang miras karin? Agpang king kwentu, anya kanung gagawan de pu ing bubung ning pisamban, mikay aksidente, mitalusad ya ining gagawa keng bubung. May aksidente, menakbag ya. King lalam, katmung batu, semento, bakal. Obat mag-landing ya ketang tupa a makatalakad ketang lalam. Mesagip ing bie na. Miligtas ya oneng mete ya rugu itang tupa. At sabi na nitang mangawa, igawa keng rebultu ining tupang ini. Ligtas ne ing bie ku. Banta paganaka ke karing tau ing sakripisyung gewa na ban miligtas ing bie ku. At manibat kanu kanita, anyang akakit de ring tau itang tupa ketang babo ning pisamban, ing agaganaka ra ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, the Lamb of God, Agnus Dei, ing tupa ning Dios a mabie. Aning kasanting ing larawan na ning tupa. Ning sisimba tamu, gaganakan taya ining tupa, ining kordero. Kordero kasi migsakripisyu ya. Dinaun ing bie na para kekatamu. Mete ya para miligtas tamu. Yang yayapag tamu ning makinabang tamu, yang pisulu-suluan tamu ining Dios a ini, yang tatanggapan tamu king komunyon, yang pasalamatan tamu ning sisimba, yang tatangalan tamu at parangalan ning sisimba, yang asahan tamung apusan karing kekatamung pamibie-bie. O yan pu ing talagang sangkan, obat parangalan taya anting ari, parangalan taya, e ketang upaya, ne? Not the power, e ketang pibandian, not the wealth, e ketang sikanan, strength, na akakit tamu king metung a ari keti king yatu. Ing parangalan tamu, yapin tang kayang sikanan at upaya bilang kordero, bilang mesakripisyu, bilang mapakumbaba at maamung Dios. Kelingwan ing kayang sarili para king kaligtasan ning kayang pakamalan. O yan ing kailangan na ning yatu ngeni. E mu inyang 1925, pati na ngening 2022. Anya susundu ne ning Santa Iglesia ing pamagmasusi king Christ the King. Inyang misan pu, magpagasolina ku. Akit ke ining metung a tau, retired teacher ya, kasabi ke, mamulut yang basura, plastic, basura. Akakwentu keng bagya. Kaya sabian na, istung Dominggung abak, metung karing gawi na ya pintang lumual ya at mamulut basura. Mipakaili ku, metagkil ku ne pu. Kaya sabi na, "Agyang bagya mu man pu," ngana, "makasaup ku keng pamaglinis king yatu. Ban kanita matula la ring tau." Agyang king malating paralan ngana, "Makasaup ku keng pamaglinis king yatu." Sabi ku, "O yan ing diwa na ning Cristo Rey. O yan ing espiritu na ning Christ the King. Itang diwang mapakumbaba at masakripisyu. Itang makasadya meng iyampang ing sarili mu para king kapakanan da ring kapatad." Potang manakit tang makanyan, mabie ing Kristong Ari, busal tamu. Mabie ing Kordero. Mabie ing Dios a migsakripisyu. O kaya, anyang misan, me-touch ku pu, mag-bike kami, ne? Mau keng danum, misan na keng minum. Ketang metung a baryu, magtaka ku, balang pilan metro, ating jug ketang arap bale, atin yang basu. At itang baryung iti, balamu sasaup la kareng magbisikleta o kareng maglakad, maglakbe, nakakawang danum. Katmu yang yelu, aning karimla ning kanyaman inuman. Sakripisyu. Para mikasbu la, minawa la ring aliwa, ding kapatad. Ngeni pu, king bie tamu ngeni, keti Pampanga, ikit yu ning bayung problema? Traffic. Anyang Biyernes, me-traffic ku, metung oras. Palengke yang gamu keni king intersection. Ing Mexico, medyu luluwalas. Santa Ana, o, agyan nu karin naman, ing traffic. Makalwal no reng pulis, makalwal no reng traffic enforcers. Uling uling talagang dakal a saken, ampo pang gagawan tala ring dalan. Metung yang maragul a problema. Last week ating linapit kanaku, kasi king eskwela pu, magka-traffic kami neng abak. Pu neng gatpanapun. Linapit siya ngana, "Bisa ku pung mag-volunteer sana, sumaup king traffic. Abak ampong gatpanapun." Volunteer. Ala ke pung pamayad. Ali pu, mag-volunteer. Mag-volunteer, sumaup ku. Bang kanita, asolusyonan tayang bagya ing traffic. Lawen ke ining tau ngeni, ing akakit ku ing lupa nang Kristong Ari. Itang mapakumbaba at makasadyang iyampang ing sarili na ban minawa la ring dakal. Potang manakit tang makanyan, akakit taya ing Kristong Ari. Ing diwa na at esensya na, likwan na keti king yatu, kekatamu. Mangadi tamu pu, ne, kaniting Santa Misa, adayu ta sana ing pamagkanya-kanya. Adayu ta sana ing pangamakasarili, ing pamagmaragul, ing pamisip na Agyu ku keng sarili ku. At mipalitan sana iti king kapakumbaban, king dapat sakripisyu ning balang metung kekatamu. Tumula ing Kristong Ari, ustung asundu taya ing upayang iti keti king yatu. Magsantung tamu king tune upaya. Ing upayang manibatan king kababan at sakripisyu. Ing kabaldugan ning bie a yatad nang Kristong Ari ning meto sikluban. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tang abe-abe king Ginu tang Jesucristo, ban apasulung taya ing kayarian na busal tamu, kayarian ning kapakumbaban, kayarian ning kasuyuan. Ngatang manalangin, Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo dinatang ya anting talapagligtas ding sabla, ban ing kayarian na datang ya karing melili king dalan papunta king Dios at karing kapararang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo pikasundu ne ing banua at ing yatu, ban ing kayarian na datang ya kapamilatan ning kapayapan busal ding bansa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo ya ing buntuk ning Iglesia, ban ing kayarian na datang ya kapamilatan ning pamisanmetung ding anggang Kristianu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo misadia yang lugal king keyang kayarian para karing palpikasala, karing kalulu, ring daralan kasakitan, ban ing kayarian na sumulung ya busal ding maina at ding alang siwala king kekatang panaun. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo ya ing minunang mibangun ibat king kamatayan, ban ing kayarian na datang ya kayabe ning keyang ligaya karing pakamalan tamung meangu na bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo mabie ya karing kekatang komunidad, ban ing kayarian na sumulung ya kapamilatan ning kekatang dedikasyun at kasuyuan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, gawan mu keng balayan at alayatad king pali ning kekang katuliran at lugud, king balang metung keti king yatu, ban ing kayarian mu dagul ya busal mi, ngeni manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ginu, daraun mi ya keka ing sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu ing meto ketawan, pagdala ne sanang pamisan metung at kapayapan ing yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamat tamu king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tilduan meng talapagdaun ning meto yatu ing kekang Anak a Ginu ring sabla. Lintian me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala kaya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ya ing dalise tagapag-ugne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakup king meto yatu. King keyang pamag-ari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan, ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layun ayampang ne keka ing kayarian a alang kapupusan, kayarian ning katutuan ampon bie, kayarian ning grasya at kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe pupuri at kakanta. Ing kekang ligaya, Hosanna, Hosanna, katas-katasan, Hosanna, Hosanna, katas-katasan. Hosanna, Hosanna, ing kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya, O Ibpa, gaganakan mi ngeni ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Daraun mi keka ing tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, miganap ya sana king lugud, kambe ning pakamalan ming Santo Papa, i Francisco, malugud ming Obispo Florentino, ding aliwang obispo at pari, at ding sablang taung malugud susuyu, magsakripisyu para king kekang balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mie, ding ngeni kekaming gaganakan at pakiabe karing panalangin mi. At timurin ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sa king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, Virgen, Indu ning Dios, Indu mi ngan, kambe nang San Jose, ing malugud nang esposo, ding apostol, Santa Monica, ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka ampon paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekeng Ari ning meto sikluban. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Sumulung ya sa ing kayarian mu, busal mi Ginu, kabang ngaming manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Sana mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. At ing kayupayan, at ing ligaya, king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kekang pansinan ing kekaming kasalpantayanan keka. Pamayapan mu ke ngan at tipunan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekongan. Dake taya pu karing kasiping ing tanda ning kapayapan. Kapayapan. Pakaluluan mu kami. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing Ari ning meto sikluban, kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. E ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu at kumayap na ku. O katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. lost our hope and way, and we were restless in our hearts. How we needed to be saved, and so to rescue all your own, you sent to us your only Son, a light to fall, a peace to bring, the coming of our Christ the King. The Word made flesh, the Light from light, a cry that pierced our endless noise, a child to speak into our pain, restoring unto us our joy, to teach our hearts and heal our wounds, replace our doubt with heaven's truth, the broken healed, the lost redeemed, the beauty of our Christ the King. Though heaven glory he had shown, all our praises turn to scorn. The gift of mercy that he gave, we return with cross and thorn. Yet to the end he loved us still, surrendered to the Father's will. Forgiveness was his offering, the mercy of our Christ the King. Though they lay in the tomb, in the silence of the grave, no stone could keep the love of God from the ones he came to save. And so with power and radiant light, he vanquished death and rose to life. Now with the heavens I shall sing the glory of our Christ the King. Now with the heavens I shall sing the glory of our Christ the King. Manalangin tamu. O Ginu, pigkalub me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie agpang king kayang ebanghelyo, at idala mu kami king tula ning kayang kayarian, ang nung nu ya mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu. Kapamilatan ning kekaming bangkete ning lugud at pamisulu-sulu ngening Domingo, O Ginu, makasaup ke sana king panyulung ning kekang kayarian keti king yatu, kapamilatan ning dapat ming kapakumbaban, sakripisyu, at kasuyuan. King uli nang Kristong Ginu mi. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. At daun ta ning Santa Misa, sundu tayang susuyuan ning Dios karing bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu.